Hasteni khoroksa phan gwnang montri sak baithangni Bidhan Sabhao gaja klainani bagwi phan riwi tongo hinwi koksilchamung tisakha Tripura Ganamukti Porishod ni Central Committee ni kasko kwcham MP Jitendra Chaudhary. Sak baithangni amchaio ganja kaimani joto huijak kokrokno dakti dakti no lukurokni bisingo tisanai hinwi sakha. Kaisa koktwmani panda khai sana thangtini hasteni juda juda jwngjal tongmarokno kok sawi khwnarikha, aboni logi logi yakchu montri okra Jishnu Debbarma kaisa pandao kok sana thangtini je kok samarok abono srai srai khlainani bagwi bo sakha. Kaisa pandao 2000 bisio ADC haphango achukmani jorao chubachu khaio hinwi samani o kokno twi tei a bisio IPFT haphango achugwi rwchabo mwsabo bisiba haphango khorokba CEM paltokha hinwi kok samarokno sawi khwnarikha. Bo teibo sakha, 2000 bisio bahai khe IPFT haphango phaikha jotono saimano, NLFT ni sponsor wngwi hasteo haphango phaikha hinwi kok khilsakha kwcham MP Jitendra Chaudhary. প্রত্যেক আমাদের এই সাংবাদিক সম্মেলনে বলছি, ত্রিপুরা রাজ্যের আজকে আইন শৃঙ্খলা বলতে কিছু নেই। গোটা যুব সমাজকে নেশাগ্রস্ত বা নেশায় ডুবিয়ে দেওয়ার একটা সংগঠিত উদ্যোগ চলছে। সরকারিভাবে মদের লাইসেন্স দেদার খোলা হয়েছে। গাঁজা চাষের জন্য অবাধ, আমি নাম বলছি না, কারণ নাম বললে পরে তথ্য প্রমাণ দিয়ে নাম বলবো। একজন মন্ত্রী, প্রভাবশালী মন্ত্রী, তার এলাকাতে এখন তার সাঙ্গপাঙ্গদের বলছে, "গাঁজা চাষ করো।" রাবার বাগানের জায়গা বেদখল করে সেখানে গাঁজা চাষ করাচ্ছে, আর পুলিশকে বলছে, "খবরদার, এদিকে তাকাবেই না।" আমি আরো তথ্য প্রমাণ দিয়ে এই হলেই আপনাদের সামনে এটা একদিন দেব। তো কি হচ্ছে? এই যে নেশা, মদ, তার সাথে আইন শৃঙ্খলাহীনতা। কাজেই চন্দুল কেন? চন্দুলের খবর বেরিয়েছে, কত চন্দুল নিভৃতে কাঁদে। যথারীতি এই ধর্ষণকারী হয়তো লোক দেখানো দু একজন গ্রেপ্তার হবে, কিন্তু কোনো ধরনের প্রসিকিউশন হবে না। কারণ হাত দিলে দেখা যাবে তারা কারা। এটা হয় কোনো পৃষ্ঠা প্রমুখ অথবা কোনো মণ্ডলের সদস্য অথবা কোনো নেতার ডাইন হাত বা বাম হাত। এই হলো ত্রিপুরা রাজ্যের আজকের দস্তুর। কাজেই এই ঘটনা সত্যি উদ্বেগজনক। তুমি তুলেছ, সবাইকে জানিয়েছ। আমাদের সতর্ক হওয়া দরকার এবং সবাই মিলে সোচ্চার হওয়া দরকার। এবং এর জন্য দায়ী ত্রিপুরা রাজ্যের এই বিজেপি আইপিএফটি জোট সরকারের এই 30 মাসের অপশাসন। আসল সমস্যা নিয়ে লড়াইয়ের জন্য আমাদের সংগঠন গড়ে উঠেছে। কাজেই এই লড়াই আমাদের জারি থাকবে। আপনাদেরও সহযোগিতা চাই। সকলকে ধন্যবাদ। Bo teibo sakha, o kokrok kwtal mungsa kok ya, kwtal kok wngkha BJP IPFT no chubachu khaio hinwi samano abono srai srai khlainani bagwi sakha. Abono karwi bo Jitendra Chaudhary teibo sakha, Mizoram ario BSF rok samung sitra tangnai khoroktamno khobwi silai patha manjakmano twibo kok sawi khwnarikha.